guys. Namhlanje sise True FM Talent Show Search, guys. Ran by SABC. So nifuna ukubona abakusiphelele namhlanje. Sisambeni sonke. Mlandelani mna. Silele impumelelo thina ayibuye ashilwe nabantu awuzona thina sizama sizondune nasathu eluthatheleni bathu beke phambili kwelesithathu eluthatheleni bathu mina beke phambili kwelesithathu impumelelo yangisa yezwa ngilale impumelelo yangisa yezwa ngibambe impumelelo yangisa yezwa ngilale. Hey yo guys, it's your boy POSITIDE. Siphinde sabuya kwakhona with another banger episode. Siniphathela ke abantu abakwizinga eliphezulu kakhulu. As you can see, uba ndihamba nomnye osaziwayo, but ke eziba niyazi into yobana abantu apha ekhaya asibazisi, bazazisa ngokwabo. Sizamnikeza nje lo sisithuba lobana azibulisele, azazise into yobana ungubani. Siswam kunjani? Molweni bethu negama ndinguSinazo intombi yakwaYola, ndinguCesane, ndinguTshiva, ndingunyosi, ndilicuba elingatshayazi impulu. Also, I am the co-host of True Breakfast on True FM. Lo size ngaye ke. Nyamba ke zazisa kamnandi kangaka ke lo sisi. Siswam besicela nje ke ngoku into kokubana ukhe usifake nje kancinci ke ngoku on into yobana usisi Sinazo lona njengoba sitsho into yobana usebenza apha eTrue FM. Size ngantoni namhlanje? iTrue FM yintoni le isiphathele yona apha namhlanje? So iTrue FM in a competition ekuthiwa yi-True Talent. Uyabona sikhangela i-presenters ezizawuba next line of hosts and presenters of the station, because at the end of the day, ewe bakhona uSinazo Yolwa that will be there for a few years, but at the end of the day, new talent must always be coming up. So sizokhangela lo talent ke ngoku. And uSinazo Yolwa naye ngowaseMthatha, so why not sibuye eMthatha siphinde sikhangele enye italent. Uyaqonda loo nto? Yes. Because abenzanga umuntu oyi-one eMthatha talented. Baninzi, uyaqonda, so sizokhangela bona ke. Oh, hayi ke siswam, siyavuya into yobana nathi nikhe nibane nisicinga, nikhe nibane nisiphathele ezi zinto. Usisike la besicela nje ukubuza ke ngoku sike singena kancinci apha emsebenzini wakhe, because kudala sikubona on kwizi-screens zethu, sikuva kwii-radios, like i-impact oyenzayo kakhulu out there, kuba nathi sifumene i-inspiration from kuwe, uyayibona loo nto leyo. So besicela nje into yobana okay usifake nje into yobana yintoni eyaku-inspirishayo into yobana ukhethe this type of umsebenzi? Yes, lo msebenzi wandifumana ndizihlelele, ndandiseUCT ndifunda i-financial accounting, but ke kuba useKapa uyaqonda umane uhamba izinto, umane ubona zi-models, zi-TV stars, zi-actors, zonke ezi zinto ndabona engathi kumnandi kweli lizwe. Abe netshomi yam ke u-LG Gumede owaswelekayo ngoku, but wathi hayi tshomi nawe yiba yi-model man, umhle. Ndathi hayi suka tshomi. Wathi tshomi ndiza kusa kwi-audition. Ndathi hayi tshomi. Wandisa kwi-audition nyhani ndayifumana ke ngoku lo msebenzi woba yi-model. Then from modeling kwathiwa no awufuna uyo-auditiona for uba yi-presenter okanye for u-actor. Ndathi no, ndifake coach. Uba ndilapha ke namhlanje, it was just taking those opportunities. Kubekho umntu ozawuthi ingathi khona italento nayo wena, awurhaleli uyi-explora. Ndithi nam ndifake coach. Oh, wow. So inspiring, siswam. So inspiring. So ngoku sicela nje into yobana mhlawumbi ukhe usiphi into yobana njengoba uye wayithatha ke ngoku le journey, ziye zaphi ii-challenges oye wadibana nazo eziba uzama ukuya kule ndawo ude wabe kanti ukuyo namhlanje? And I believe that mhlawumbi usafuna ukhula ngakumbi, uyayibo, to be a bigger person, yabo, kuba abantu xa ungumntu you always uvulela cala lobana ukhule yonke laa nto. Ziye zaphi ii-challenges, eziphi ii-challenges oye wadibana nazo, and how did you maintain tuba uzithekishe and ugqithe kuzo? So I think ii-challenges ezinkulu zami zimbini. Okokuqala yimali. Qonda xa uqala kule industry ngumntu nje uzawufumana isijob apha, uphinde uyofumana enye isijob emva kweenyanga ezintlanu okanye iinyanga ezine, ubone uba umntu efuneka ebhatale irent nge-first oko
uyachaneka, Hey, uyaqonda. So yes. kuyafuneka ube nayo i-support system noba ngabazali mhlawumbi abazawumane bekwazi uba bakubhetshapetshe xa into Yes. zingekho rayithi, okanye uzawuba nawo mhlawumbi omnye umsebenzi ozawuba flexible, uyazi uba Yes. okay ndizawuya kwi-audition ngo-1 so emsebenzini ndingangena ngo-2, uyabona, ingabi yinto ecaba kunyanzelekile ndibe sendaweni ethile Yes. eofisini mhlawumbi, so iyafuneka that flexibility. Eyesibini, I would say ukuthi xa ubona i-trends kwi-industry uqonda uba yho, ingathi wonke umntu mhlawumbi ngiyakhumbula kudala uCassie noRihanna kwakade kuchetywa icala lentloko, Icala. isistayile. Ungazibona kwa-style kwa-trend efikayo kufuneka ingakugqithi wena ude ubone xa sikujonga sibone uba lo mntu ngumntu onjani na, because ingathi kwanto yenzekayo akafuni ushiyeka, akafuni ushiyeka, and then sometimes that speaks to your authenticity as Yes. umntu. Yes. Nezinye izinto ndiyazijonga ndibona uba you know what, I like this man, can he try? Yes. Ezinye izinto ndizibone ndiqonda uba you know what, inabantu bayo hayi mayindigqithe, Mayigqithe. uyaqonda. And Yes. kuyafuneka ukwazi ke ngoku as umntu uba ukhethe uhluze uba Yes. yeyiphi endifaneleyo, yeyiphi nje emayigqithe ingandifumani. Ingandifumani. Uyayibona loo nto? Very powerful, very powerful. Guys, niyayazi into yobana siyanithanda. Sisoloko nje kubantu esincokola nabo senza sure into yobana ikhona into eniyifumanayo engumsoco as uba nimva apho sinazo into yobana uthi be a flexible person, ubane uzitraya, but xa uyibona uba lena indilungeli, let it pass, because not yonke into iza kufanela. Siswam, besicela nje ke ngoku into yobana sikhe ukhe uphe umntu opha endlini ocingayo into yobana eyi ndiyarhalela ungena kule industry but even nalapha ekhaya andiyifumani isapoti, ayibona le nto ndiyibonayo, nam ngoku ndiyaqala uluza uyabo ithemba. Ungathini kuye, ungathi mhlawumbi angaqala phi athini, njengoba usitsho into yobana kuyafuneka kona kona ube nayo i-supporting system, into ezawukwenza into yobana ukwazi uyenza le nto yakho ibe possible. Yes, but wami abantu xa bethetha nge-passion for le industry, it's not just uba behind the mic okanye ube in front of the camera. There's Yes. so much that goes into making entertainment industry uba ibe yi-entertainment industry. Mna recommend isikolo bethu ndakhuliswa yintishara mna, so noba yintoni lofuna uyenza, uba mhlawumbi masithi ufuna uba ngumntu oculayo, ungayifuni sound engineering, ungaya for vocal training, like bakufundise. Uyabona ooPretty Yende, Yes. abantu akavuki nje umntu nje acula i-opera abe ugqibile. There's training, there's Yes. hard work, there's this, that and the other efundwayo. Kuyafuneka uwazi nomthetho. Okay. Enzela uba xa ndinika i-contract andithi ii-musicians zikhala oko uba zikhala hey, oko. i-record label yam yathi ndibe ndiqonda ngaphakathi kodwa ubusayinile, so uvume njani ubone uba uclause number 5 uthi if wena wenze kanje sayithatha yonke le nto sikunike yona. Uyabona loo nto? So Yes. kuyafuneka into yoba umthetho uwazi. Uyabona, noba it's a short course ayinyanzelekanga ude ube yi-lawyer for uba wazi umthetho, but just a short course to understand law, to understand business law, to understand Yes. tax law, because Yeah, wena sisinazo. Ndandikhe ikhona unye ubhuti endandikhe ndasebenza naye ndisenza umculo, wabe endibalise caba he was a friend of uSisi Msaki. Wabe endibalise into yobana uSisi Msaki wayezosilisha enye ideal apha, but yaqala ingxaki xa uyisithi le record label owner, I've just discovered you. And uSisi Msaki had a problem with that, ubana ndisekwijeni yokuzidiscoverisha mna, but wena sewundiscoverishile. Ofithi le nto uyitshoyo into yobana umntu ongayaziyo into yobana zithini zonke ezaa nto uzawuthatha ipen asayine, which is le nto uyithethayo i-powerful kakhulu. Once again siyabulela into yobana sibe nawe namhlanje. It's such an honor because uyazi i-passion of doing this yayithatha, andizungatsho uba kuwe nakuSamora because wena uhlala apha esitratweni sam apha eZimbabwe, ndigqitha phaa ngakuwe ndibane ndimbona umama uqoba naxa ufikile ndibane ndiyokroba phaa nangu sisi sinazo, athi ubhuti wam nguye lo afuna umbulisa ngoba inguye ke nyhani. so loo nto leyo sisi wam iyasikhuthaza kakhulu. So Ewe. siyabulela kakhulu into yobana ube nathi apha namhlanje, and we looking forward uba mhlawumbi naxa siye eGoli sisithini sesikhula sizawuphinde sidibane nawe as umntu walapha eMthatha. Kuhle ke, no, inintsi mani italente lapha eMthatha, no Anele, no Thembisa ngabalapha, like sibanintsi. Kakhulu. Uyayibona, Yes. loo nto kusithiwa i-Eastern Cape is the home of legends. Yes. There's a lot of talent apha, and nathi ke ngoku as i-True FM nathi sizofika simane Khangela. sizozikhelela, Khangela. sizozisikela enqatheni kule talente ikhoyo. Ungaphoswa ke nawe uhleli apha ekhaya
le True Search Talent yinto eyenzekayo rhoqo iminyaka le iyaqhubeka kwiidolophu ke ezifana noGompo, oGqeberha nalapha eMthatha, eziba ndibona into yobana kuphathwa abantu aba-relevant. Ujonga mna ngoku ndimeca ngosisinazo Yolwa, who knew? Guys, ningaziphosalisi. Siyabulela kakhulu ke. From me to you, ndithi Access Khiphani. Ngoku sizocela nje usisinazo akhe sivalele ngolaa hlobo eqhula ivala ngalo naphaa kosela imathuzi. Yo, Bethuna, thank you so much. And with that, we've come to the end of our program for today. Join us next time for more entertainment, for more news, for more interesting celebrity interviews. For myself, Sinazo Yolwa. Bye-bye. God bless.